Hello, RVA Hakha Service Ngakchia Pathian bia cawnnak in kan in don ṭhan hna. Atu zarh kan cawn hnga dingmi cu Isak sin Pathian thluachuah a phaknak timi kong a si lai. Kan hnu zarh kan cawnmi chungin vun la hna u silaw, Isak cu fapa pahnih a ngei i a u deuh cu Esau a si i a nau deuh cu Jakob a si. Jakob cu a pu Laban nih thah a rak duh caah a pu Laban sinin a rak zaam. Cu a zaam lioah Pathian nih Jakob cu a chawnh i a u Esau sin i kir ṭhan dingin a rak fial. Cu bantuk cun Jakob nih a tuah i a u Esau sinah cun a rak kir ṭhan. Voikhat cu Pathian nih Jakob cu a thawh i Bethel ah kal dingin le cuka hmun ah Pathian caah biakṭheng pakhat ser dingin a rak fial. Cucaah Jakob nih a innchungkhar hna le a sinum dihlak hna kha rian a fial hna. Nan biakmi siasal pathian hna kha chia ta u law i thian u, cun thil thiang i hruk u law harnak phunzakip chungin a kan huhphenhtu dingmi Pathian caah Bethel ah biakṭheng pakhat ser dingin kal hna u sih, tiah a ti hna. Cuka hmun i chuah an i tim ah cu pawngkam i khuami cungah ṭihnak a tlun caah Jakob le a innchungkhar hna le a sinum hna kha an dawi ngam hna lo. Cuticun Bethel cu an va phan. Cuka ah cun Jakob nih biakṭheng pakhat a ser i cuka hmun cu Bethel tiah min a sak. Cun Jakob cu Mesopotamia ram in a rak kir ṭhan ah khan Pathian nih thluachuah a rak pek. Cun Pathian nih a thawh i, Na min cu Jakob a si. Sihmanhsehlaw atu ri hin cun Israel na si lai, tiah a ti. Cucaah Israel ti a si. Cun Pathian nih cun keimah cu Lianngan Bik Pathian ka si tiah Jakob kha a theihter. Pathian nih Jakob thluachuah a pekmi cu tefa tampi na ngei lai. Na tefa chungin a cheu cu siangpahrang an si lai. Abraham le Isak ka pekmi hna ram kha nangmah le na tefa hna zong kan pek ve hna lai, tiah a ti i Pathian nih Jakob cu cuka hmun ah cun a kaltak. Cun Jakob nih cuka ah cun rolung pakhat in a bunh i a cungah dinti le chiti thiang kha a toih hna. Cuka hmun cu Jakob nih Bethel tiah min a sak ṭhan timi hna kha atu zarh kan cawn dingmi cu a si lai. Atu zarh kan cawnmi chungin theiter kan duhmi hna cu pakhatnak ah Pathian nih Jakob cu khuazei hmun ah dah kal a fial? Pathian nih Jakob cu Bethel an timi hmun ah kal a fial. A pahnihnak ah Bethel timi cu aho nih dah min a rak sak? Bethel timi cu Jakob nih min a rak sak timi kha theiter kan duh hna. Atu bantuk nan caan pek in a kan telpitu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei. Hmailei caan zongah nan kan telpi nak lai kan in sawm hna.